Mais arrête, chérie, arrête, je vais t'expliquer. Adieu, ok? Adieu. Mais écoute, chérie. Oh, chérie, chou, bébé. Tout ça, ce ne sont que des mots qui brûlent. Garde-en la fumée. Ce nuage romantique est la seule chose qui reste de notre histoire. Et le vent se lève déjà pour l'emporter loin de moi. Loin, très très loin. Mais écoute, putain. Mais je m'en fous. Et ta douleur m'indiffère comme les rivières qui en découlent. Je ne veux plus jamais t'entendre. Tu comprends ça? Plus jamais. Lily! Lily, attends! Attends! Tu regardais mes toiles, mais moi je ne peignais plus. Je voyais l'œuvre parfaite. J'ai dû faire l'intéressant parce que tu as ri. Tes quenottes se sont entr'ouvertes, et là j'ai surpris ton sourire. Et c'était le plus beau du monde. On parle de coup de foudre, de tomber amoureux. Mais moi, vieux loup du bas de la butte, je venais de grimper l'Everest. Tu étais là, le vent t'embrassait, et déjà j'étais jaloux. Même du vent, c'est dire. En te regardant vivre, j'avais l'impression de voyager dans une montgolfière au-dessus de la ville. Je faisais le tour du monde de Paris. De tes seins tissés dans la soie, à ton cou échancré dans un poème, c'était un menuet au mythe éternel de la Parisienne. À chaque fois que tu doutais de ta beauté, tu devenais encore plus irréel, comme un doute dans l'ultime perfection. C'était mettre de l'humain dans le divin, alors quand tu doutais, la nostalgie mourait. À chaque fois que tu n'étais pas là, j'avais l'impression d'être ailleurs. J'étais tétanisé par notre bonheur, et tu me répondais « ça s'arrangera ». Mais comment aurais-tu voulu que le bonheur s'arrange? Parfois on allait chez ta mère, et elle te gonflait. Alors je me sentais utile, car tu grimaçais et j'avais l'impression d'être une bouée entre tes bras, ton être perdu au milieu d'un océan que je ne voyais pas. Pendant des heures au café, tu me parlais d'Apollinaire, de Sandrard et de Prévert, et j'avais du mal à suivre. Je m'en voulais, mais tes mots jaillissaient de ta passion et alourdissaient la besace d'amour que je te portais et que je trimballe toujours aujourd'hui. Parfois je les récite, comme on va visiter une tombe. Ça me réchauffe quand j'ai trop mal. Mon récit est un bâton fourchu qui sonde Paris, madame.
Au fond, pour ma quête, vous n'êtes qu'une goutte perdue où se réverbère le soleil. Immense et rouge, au-dessus du grand palais, le soleil d'hiver apparaît et disparaît. Comme lui, mon cœur va disparaître, et tout mon sang va s'en aller à ta recherche, mon amour, ma beauté, et te trouver là où tu es. Aurais-tu du feu, mon amour? C'est comme ça que tu disais chaque fois, et m'appeler ainsi me surprenait. Alors tu disais que j'étais dans la lune. Puis tu fumais, et moi aussi. On devenait riche. Aujourd'hui, mon clope est humide. C'est l'omniprésence de la faim. On est tous miséreux quand une femme nous déserte, non? Souvent, depuis que tu es parti, je regarde l'eau à mes pieds, en attendant que s'y reflète une étoile. Mais aucun voilier ne voguera jamais le long des caniveaux, ni à Montmartre, ni à Vavin. Tu te souviens, un soir au bar, les musiciens jouaient une valse de Saint-Germain et tu chantais dans mon oreille. Il y a du soleil dans la rue, moi j'aime bien la rue, mais quand elle s'endort, sur les trottoirs, et le soleil de l'autre côté du monde danse une valse blonde de l'autre côté du ciel. Et le soleil de l'autre côté du monde danse une valse blonde pour ceux de l'autre ciel. Avant de sombrer dans le sommeil, je te contais les mots doux, suaves, délices, jolis, douces, volutes, nuages, sourires, tendresse, dors, dors, dors. Et tu dormais, au creux de mon bras. Alors j'étais un titan paralysé par une fleur. Paris était notre lézarde, toi ma Thisbé qui me narrait un ailleurs. Je t'écoutais, mes mains sur les genoux, comme Dum spiro spero. Et j'errerai, et je parlerai pour que meure ma voix, pour que pulse mon sang, pour poser ma main sur ta joue une fois, et de mes doigts sur ton cou je t'écrirai en braille tous ces mots qui se dispersent en moi. Si je m'ouvre le corps, il en jaillira l'alphabet de tes yeux, mon amour. Tu m'entends ?
Tu m'entends? Mon récit est un bâton fourchu qui sonde de Paris, monsieur. Au fond, pour ma quête, vous n'êtes qu'une goutte perdue où se réverbère le soleil.